Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq bif mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanq huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf-eu gaq-euq nyir deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu gaq-euq nyir deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu gaq-euq nyir deuq-anr maqaer, tiqtiv shaer-awr nae birkhawf naeqluf-eu gaq-euq nyir deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf aqduimaf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Kali-euq sarkir laer aer-eu oeqdeuv yawqdeuv mae. Arlawq, aqduimaf ghaqkhaer yawhuiq 3 yawzaq 1-anr nae 11 lafkhoer anr-eu garkawv-anr haw-awr nae, aryamq nymr nymr laer zmq nae tiqghaq lof dzawgeuf kar-eu. Ghaqkhaer yawhuiq 3 yawzaq 1 nae 11 lafkhoer gui ngae, aqma mqma lafkhoer nae aqkuir maqmuiq-eu aqkuir yawcawv tiq ghaq daefle-euq mae. Arlawq, aqyawf aqkuir maqmuiq-eu baqdanae, aqyawf aqkuir yawcawv-eu baqdanae, aqyawf aqkuir garma maqcan nya-eu baqdanae, aqyawf-euq daefzir nar, tiqzir aqcawq-anr sharshar-aer yadzaq yadawr-eu mae. Arlawq, aqkuir maqmuiq-eu baqdanae, maqir nya maqlar nya-eu baqdanae, aqcawq lof-aer jeqgav maqgav nya, aqcawq lof-aer yar maqmr nya, aqcawq lof-aer pyur maqpov nya-eu baqdanae, aqyawf mrnya-eu jeq nga, aqcawq-anr shardzaq shardawr-eu teu tiq hmq jav-eu taef mae. Arlawq, khoerlof durni aqyawf-euq daefzir-euq garkawv sharnoeq ngae, aqyawf-aq, ngar aqkuir garma cannya lar taef-a laer noeqtmq-eu khawf maqnoeqtmq haw-euq paq. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer-aq, noeqtmq-eu khawf jir-awr noeqtmq khar maqpar za. Teumirnae aqyawf-euq zir-aq, tiqzir heulof-aer ya shardzaq ya shardawr nga laer noeqcaev taq-euq baqdanae, tsawrhaq ghawqmya ghaq aqgeu gar jawr nga, tsawrhaq aqgeu gar jawr myaq nga laer, tsawrhaq jawr myaq-eu deuq-anr sheuq taq-aer sheuq taq-aer aqyawf-anr bi shardzaq bi shardawr-euq mae. Arlawq, aerkhawf tiqpov-aq, Yurdav-euq zanrdeuq jawrnan ngae nan, yawqjawr navluf guiqlanq shar-eu baqdanae, guiqlanq shar gar lar-eu tsawrhaq aqyawf-anr bi bifnaeq bi damqnaeq-eu gharduq, aqcawq aqyawf-anr uqduq tanqnymr-euq ghovkhaeq-anr baftaq lar-euq mae. Khoerngae uqduq tanqnymr-euq ghovkhaeq-anr jawr nae, uqduq tanqnymr-anr guiqlanq khar sharlar-eu deuq, uqduq khar tanqlar-eu deuq-anr aqyawf ciqkhmr ciqkhmr-aer shar-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq lar ngaejawr-aq, aqyawf-anr pyur armyav bafdawv-anr naeqlaf-eu nga, aqyawf-anr armyavni damq naeqlaf-eu nga, aqyawf-anr aqgeu ghaq damq naeqlaf-eu nga, aqyawf-anr aqgeu ghaq cawba naeqlaf-eu nga laer noeqtmq mae. Miqyaer laer aer-eu, Yeqsur laer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur laer aer-eu, aqyawf maqsiq nya. Aerkhawf maqnoeq maqdur-euq gar tiqnan-aq, aqcawq uqduq tanqnymr guiqlanq sharlar-eu aryaq-anr, aqyawf uqduq tanqnymr ghovkhaeq-anr jawr nae shardzaq shardawr shardzaq shardawr-aer jawrluf ngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq lar-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer tsawrhaqzaq nae noeqtmq khar maqpar za mya, noeqnae maqpar dov mya laer pyeuf-ir-euq artiv-anr khawf, Sanqpaq Yeqsur gar mrlar ngaejawr-aq, noeqtmq-eu jeq maqjav-euq khawf, noeqtmq jeq bijav lar nya-eu Sanqpaq Yeqsur Kali pyeuf mae. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif-eu canrpar hawtsaf ngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sharlar-eu laer larluf ngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq-anr Sanqpaq Yeqsur zmq-awr nae, aqkuir kuirshir khoerghaq-anr sarkir bifnaeq-euq mae. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq sarkir mae. Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr-anr davlar luf ngae, heu nyiq ghaq ngaq-anr bae pyur bifnaeq laf taef-a laer, heu nyiq ghaq ngaq-anr cawba naeqlaf taef-a laer, heu nyiq ghaq ngaq-anr damq naeqlaf taef-a laer, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqyawfnyaf lar ngae, aqkuir yawcawv heughaq ciqkhmr ciqkhmr-aer shar-eu mae. Khoerngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq naqler-awr aqyawf-anr hawngae, heu nyiq ghaq ngaq-anr tiqjeq nav biflaf-eu jeq nga laer laqkhaq caer tavni noeqtmq lafkhoer haw-eu mae, arlawq. Aryamq khoeryamq lafkhoer Beqtuvluv aqkuir yawcawv khoerghaq-anr, garma maqcan nya-eu khoerghaq-anr, aqkuir yawshir khoerghaq-anr aqjox aernaeq nga, nganyaf nawq-anr bif-eu pyur maqanr laer aernaeq-eu mae. Khoerngae sharnoeq-awq sher gaq-eu nyir deuq, tsawrhaqzaq nganyaf nawq-anr bif-eu pyur maqanr laer aernaeq-eu tersar yagaq ngae, nuima nyir laer, nuima cawv laer larpaq maqghae nya la? Lar mae, arlawq. Aerkhawf, Beqtuvluv heulof-aer tiqdawq par aernaeq-a, nganyaf nawq-anr bif-eu pyur maqanr. Aerkhawf, nganyaf-euq lafkhoer anr-eu jeq nawq-anr bif ma laer aernaeq-euq mae. Haleluya! Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq-euq lafkhoer anr-eu-aq, Naqzaqlaer puyaq Yeqsur mae. Haleluya! Naqzaqlaer puyaq-euq tsawrmyanr mae. Aqmeq. Naqzaqlaer puyaq-euq tsawrmyanr uqmov nae nawr turlar-awr nae can ghae-awq laer Beqtuvluv nae aqlaf-anr nyaeftaeq-awr nae gheu tur-euq ngae, aqyawf-euq lafkhoer kuirmyav pur-anr nae daq-awr nae, aqkuir dawqtawvluf ghaq yawshuif-anr khoflar-awr nae, muiqlar-awr nae, tsawrhaqzaq nae maqnoeq dov nya-euq khawf, aqyawf cawqtur nae can ghae-euq mae. Aqyawf can ghae ngae, aqyawf maeqtsoeq yawcaer dmluf nya, maeqtsoeq yawpyaq dmluf nya laer maqshar noeq-a. Cawqcawq-aer nyaef nyaef, uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sharlar-eu deuq naeq-aer ghuvler-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq luf mae. Haleluya! Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq sarkir pyeuf mae. Aqmeq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae mrnaeq-euq sarkir pyeuf mae. Kuirshir lafshir shir-euq maqngeur nar, aqkuir yawcawv heughaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali nae Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq-anr ghoe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur baoq zmq-awr nae toeqciv naeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Yorhaq hawr-eu Beqtuvluv-anr zmq-awr nae aqkuir yawcawv ghaq-anr lavmuiq naeq-euq mae. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae mr-euq sarkir pyeuf mae. Ngar maeqtsoeq yawcaer dmluf nya, ngar maeqtsoeq yawpyaq dmluf nya laer khawf maqpar sharnoeq-a. Aqyawf-euq daefzir-anr Yeqsur-euq daef-eu jeq, Yeqsur-euq daefzir aqyawf ya ngaejawr-aq, aqyawf ghawrmawr mawrlan taqler-awr nae, cawqcawq-aer cancan-aer Miqyaer-anr jaceuq luf mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-anr za ma laer, Yeqsur Kali baqdanae ngar buq-ir ma laer, ngar kakhof jeq-anr za ma laer, ngar yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar ma, mqmaq byav-ir daef jeq-anr za ma laer khawf, maqcawq peuq-eu, maqnyae peuq-eu, lafkhawf maqtaev peuq-eu, Yeqsur yawmuiq-eu garkawv maqngaeq dov peuq-eu, dawr maqdiq manr peuq-eu ghawqmyani jawr-eu mae. Gurgur-aer ghawqmya jawrluf mae. Tormar-iq, tsawrhaq heughaq aqyawf aqkuir yawcawv-euq daefzir-anr nae, aqyawf aqkuir shirtaq-euq daefzir-anr nae, buq-ir-euq mirnae, buq-ir-euq sarkir khoer aqyawf aqjox byaq-euq nga. Cawqcawq-aer nyaef nyaef-aer cancan-aer Miqyaer-anr jaceuq mae. Haleluya! Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqduimaf khawf Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae buq-ir-euq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae ngar kakhof jeq-anr za-euq ma, Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae ngar mqmaq byav-ir daef jeq-anr za-euq ma, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-euq ma, mq khoertav ngaq-euq tsawrmyanr jalar bof-anr ghaq mae laer noeqtmq luf-eu tiq ghaq ngeur ma-iq, nawr Yeqsur-anr za-euq sarkir aqjox-aer byaq nmr laer aqduimaf tiq ghaq tirghaq sharnoeq kar-eu. Aqduimaf ngar Yeqsur Kali-anr za ma, ngar Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf ghaq ma laer aer-eu sarkir aqgeu hmq nae byaq nmr. Sanqpaq Yeqsur Kali ngaq-anr bibuq-ir laf mae laer aer-eu sarkir aqgeu hmq nae byaq nmr laer aqduimaf yawqha daefzir-anr haq sharnoeq kar-eu. Aqma mqma lafkhoer nae aqkuir yawcawv cawv-ir taq-awr nae daefle-euq heughaq, aqyawf arkhof-anr myav-ir khawvlar-euq nga. 40 dzaeq-ir mae. Aqyawf 40 dzaeq-aer ngae keuvni heulof-aer shaqluf mae. Aerkhawf tiqnan Yeqsur Kali-euq sarkir pyeuf-eu Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr davlar ngae, aqkuir yawcawv heughaq, aqkuir yawshir heughaq, aqyawfnyaf naeq-aer tanqpuq-awr, Naqzaqlaer pu yaq Yeqsur Kali-euq sarkir aqyawfnyaf za-euq mae. Naqzaqlaer pu yaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq sarkir aqkuir yawshir heughaq za-euq mae. Aqmeq. Tiq ghaq lof Miqyaer guiqlanq ceuq kar-eu. Aqyawf 40 khof dzaeqni shaq khawvlar-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yatanq puq ngae, aqyawf muiqlar jaqlar-euq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf tiqjeq pyeuflar mae laer ngar maqaer. Nawr aqkuir maqmuiq khawf Yeqsur jan nar muiqlar mae laer ngar maqaer. Nawr myavbaef khawf Yeqsur jan nar danrlar mae laer ngar maqaer. Saflar paw aqkuir muiqlar-awr, saflar paw myavnuiv danrlar-awr, saflar paw dawq ngaeq nya lar-euq mae. Saflar paw Miqyaer-anr jaceuq nya lar-euq mae. Saflar paw pyawq-anr cawqcawq-aer nyae nyae-aer lafkhawf taev taev-aer cancan-aer Miqyaer-anr jaceuq nya lar-eu mae. Heu-aq Yeqsur Kali-anr za-euq sarkir pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae iqnan Kali-euq sarkir laer aer-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf heugar naqkar-eu. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali-euq kakhof guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf aqyawf